السلام عليكم أعزائي الطلبة، أعزائي الطالبات. Donc اليوم إن شاء الله on va voir le cours du système classique d'enregistrement. بالنسبة للناس اللي باقيين ما عارفينش le journal, le grand livre et la balance. Donc اليوم c'est l'occasion باش نعرفوا هاد le système هذا. Donc d'abord, on appelle un système d'enregistrement comptable la manière et l'enchaînement que connaît la procédure d'enregistrement comptable depuis la réception de la pièce comptable jusqu'à l'élaboration des états de synthèse. Donc حنا aujourd'hui, on va voir spécialement le système classique. Donc هاد le système classique, il est schématisé de la manière suivante. Donc كتبدا l'enregistrement comptable كيبدا من la réception de la pièce comptable. Donc une fois كنشدو la pièce comptable, كنقيدوها في le journal comme opération. من بعد le journal, كندوزو le grand livre. من بعد le grand livre, كندوزو la balance. ومن هادوك les soldes اللي كيخرجوا لنا في la balance, كنصاوبو les états de synthèse اللي بيناتهم le bilan et le CPC. Donc الله يخليكم، هذه هي الطريقه باش كنخدمو la comptabilité en général. كنشدو la pièce comptable، ملي كنديرو شي opération خص تكون عندنا la pièce comptable، كنقيدو l'opération في le journal. من بعد le journal, كندوزو le grand livre. من بعد le grand livre, كنديرو la balance. وهادوك les soldes finaux اللي كيخرجوا لينا في la balance هما اللي كنعاودو نحطوهم في les états de synthèse, à savoir le bilan et le CPC. Bien. Donc, d'abord, on a quelques notions. C'est quoi la pièce comptable? Donc, la pièce comptable est un document qui sert de base à la circulation de l'information comptable. هو واحد الوثيقة اللي كتمكننا من la circulation ديال l'information comptable، بحال la facture، بحال le chèque, etc. Donc نعطيكم مثال، الا قلت لكم درنا une opération d'achat او لا une opération de vente à crédit، شنو هي la pièce comptable qui justifie هاد l'opération? Donc الا شريتي à crédit, c'est quoi la pièce comptable qui justifie l'opération? C'est la facture. نعطيك مثال اخر، خلصتي par exemple un fournisseur par chèque bancaire، شنو هو la pièce comptable اللي كتبين لينا او اللي كتبرهن لينا انك خلصتي هذاك le fournisseur par chèque bancaire? C'est le chèque, photocopie ديال ال chèque, donc et cetera. Donc اي pièce comptable فهي بمثابة برهان على ان l'opération comptable دازت. Bien. دابا on va passer au journal. C'est quoi le journal? Le journal, c'est le fameux registre اللي كنخدمو به كاع les opérations اللي كيدوزو عند الشركة. Donc c'est un registre dans lequel les opérations effectuées par l'entreprise sont enregistrées chronologiquement. Il constitue la mémoire comptable. Donc, أي opération دارتها la société خصها تسجل في un registre، وهذاك le registre هو اللي كنسميوه le journal. وهذا le registre هذا، les opérations كيكونوا مكلاسين فيه par ordre chronologique، يعني بدينا في جانفيي، من le 1 janvier كنبداو les opérations كيتقيدو في ال journal, le 2 janvier, le 3 janvier, et cetera, حتى la fin d'année. Donc كيفاش كتكون la disposition du journal, la présentation ديالو؟ كتكون على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا قدامكم في l'écran. Donc à gauche كنقيدو les numéros de compte. من بعد كنقيدو à gauche عاوتاني, mais à l'intérieur du journal, l'intitulé des comptes débités. Donc اي compte on l'a débité كيتقيد هنا. من بعد كنقيدو les comptes à créditer à gauche، وفي هاد la partie هادي كنقيدو les montants débités concernant هاد les comptes هادو qu'on a débités، وهنا كنقيدو les montants crédités concernant هاد les comptes qu'on a crédités. و en bas du journal هنا كنقيدو le libellé de l'opération. Le libellé, ça veut dire شنو هي la pièce comptable qui justifie هاد l'opération، اولا c'est quoi la nature de l'opération. متفقين؟ Donc مثلا. شرينا achat de marchandises à crédit, facture numéro 80. Donc في libellé d'opération غنكتب facture numéro 80 parce que هي la pièce comptable qui justifie لينا هاد l'opération d'achat. Bien. نفهموا بعدا c'est quoi débit et crédit. Donc le débit في le journal, ce sont les emplois, يعني فين استعملنا الفلوس، فين مشات الفلوس، بحال اللي شفنا في le bilan. Donc اي حاجه emploi، فين مشات الفلوس، فين استعملت الفلوس، كنديروها هنا au débit. هنا في le crédit, c'est quoi le crédit? Le crédit, c'est les ressources، منين جاتنا الفلوس باش استعملناها او صرفناها في هاد les comptes à débiter. Donc le crédit, c'est les ressources, débit, c'est les emplois. Donc on va voir واحد l'exemple pour bien comprendre هاد les opérations de débit et de crédit في le journal. Exemple, le 1-9-2003, vente de marchandises 20 000 dirhams. Les trois quarts par chèque et le un quart en espèces. Facture numéro F10. La facture numéro F10 هي la pièce comptable. Bien. شنو عملنا في هاد l'opération? عملنا une opération de vente. تخلصنا فيها les trois quarts par chèque et le un quart en espèces. Donc الله يخليكم، قبل ما كنديروا اي opération ديال ال journal كنسول راسي: quels sont les emplois, quelles sont les ressources? مني بعنا شدينا الفلوس هنايا، حنا اللي تخلصنا بالفلوس، donc فين مشات هاد الفلوس اللي شديناها حنايا؟ فين استعملناها؟ فين مشات؟ Donc بما اننا حنا شدينا 20000 درهم، les trois quarts par chèque, donc مني شدينا ثلاثة الأرباع ديالها par chèque bancaire, donc هاد ثلاثة الأرباع هادي فين غتمشي؟ غتمشي la banque parce que c'est par chèque. Donc les trois quarts par chèque et le un quart غادي يمشي فين؟ La caisse parce que en espèces. Donc les emplois اللي عندنا هما la banque et la caisse. Donc كنجيو كنحطوهم في le débit, la banque وتحت منها la caisse. Donc هنا كنديرو le numéro de compte ديال la banque اللي هو 5141، وهنا numéro de compte ديال la caisse اللي هو 5161. Bien. دابا درنا le débit، بقى لينا le crédit. منين جاتنا هاد الفلوس هادي اللي حطيناها في la banque et la caisse? جاتنا من la vente de marchandises، بعنا السلعه عاد باش شدينا الفلوس. Donc le compte à créditer هو vente de marchandises، واللي ال compte ديالو هو 7111. دابا حطينا les comptes débités، حطينا les comptes crédités. Libellé، قلت لكم قبيله libellé, c'est la pièce justificative. Donc الا شفنا هنا في l'exercice, la pièce justificative هي facture numéro F10، هي اللي كنحطو هنايا facture F10. دابا بقى لينا les montants. Donc قلنا les trois quarts par chèque. شحال هو le montant total بعدا؟ Le montant total هو 20000 درهم. Donc نشوفو 20000 درهم شحال les trois quarts ديالها. Donc 20000 درهم fois 3 divisé par 4 هي 15000 درهم. Donc 15000 درهم مشات la banque et le un quart اللي بقى، شحال بقى لنا من 20000 درهم؟ بقات 5000 درهم. Et vente de marchandises تخلصنا فيها بشحال؟ تخلصنا فيها ب 20000 درهم. Bien. Donc هذه l'opération الاولى. الا لاحظتوا ديما خص يكون عندكم l'équilibre entre les montants débités et les montants crédités. 15000 plus 5000, c'est 20000، وعندنا 20000 في ال crédit. On a réalisé l'équilibre ديالنا. ندوزو l'opération numéro 2. Retrait de la banque pour alimenter la caisse. 2000 dirhams. Bordereau de retrait numéro 50 اللي هو la pièce comptable. Donc نفس السؤال، منين جبت الفلوس؟ فين مشات الفلوس؟ جبت الفلوس من la banque parce que retrait de la banque, donc la ressource, c'est la banque. Donc حنا قلنا la ressource كتكون في ال crédit, donc غيكون عندنا la banque في الكريدي. وفين مشات الفلوس؟ مشات la caisse, on a alimenté la caisse par 2000 dirhams. Donc غادي يكون عندنا la caisse comme débit وغتكون عندنا la banque comme crédit. هنا كنحطو ال numéro de compte ديال la caisse وهنا كنحطو ال numéro de compte ديال la banque et le montant, c'est 2000 dirhams. Bien, on passe à l'opération suivante. Acquisition d'un micro-ordinateur par chèque, 10 570 dirhams. Chèque numéro 1366 اللي هو la pièce comptable. نسينا هنا ما كتبناش la pièce comptable, c'est bordereau numéro، شحال ال numéro اللي عندنا هنا؟ 50. Donc هنا acquisition d'un micro-ordinateur par chèque, le montant 10560. Donc نفس السؤال، شنو درت بالفلوس؟ شنو استعملت بها ومنين جبتها؟ Donc الفلوس شريت بها un micro-ordinateur, donc غادي يكون عندي في le débit هنا le compte ديال micro-ordinateur اللي هو matériel informatique لل compte ديالو 2355. منين جبت الفلوس باش شريت le matériel informatique؟ Donc خلصتو par chèque, donc جبتها من la banque. وهنا كنحط le montant ديالي 10560 et 10560 et en bas كنحط libellé ديالي chèque numéro وكنحط le numéro ديالي. Bien, ندوز l'opération الاخرى. Achat de marchandises à crédit, 5000 درهم. نفس السؤال، منين جبت الفلوس؟ فين استعملت الفلوس؟ Donc الفلوس استعملتها شريت بها de la marchandise, donc le compte à débiter comme emploi, c'est achat de marchandises, le compte ديالو c'est 6111. منين جبت الفلوس باش شريت هاد la marchandise؟ Normalement شريتها à crédit. Donc فيما تسمعوا achat de marchandises à crédit, donc la ressource, c'est le fournisseur. دائما achat à crédit, c'est le fournisseur, je parle de la marchandise. إلا شرينا une immobilisation كنديرو fournisseur d'immobilisation. في هذا le cas شرينا une marchandise donc c'est fournisseur et عندنا libellé, c'est facture numéro. وهنا كنحطو les montants ديالنا اللي عندنا 5000 درهم. Donc هكذا غنكونو سالينا l'exercice ديالنا ديال le journal. Donc الله يخليكم، le journal, c'est simple, c'est un principe de débit et de crédit des emplois et des ressources. قبل ما نصاوب اي opération كنسول راسي منين جبت هاد الفلوس؟ C'est quoi la ressource؟ كنحطها في الكريدي. وفين استعملت هاد الفلوس؟ كنحطها في le débit. Donc من بعد ما كملنا le journal ديالها غندوزو نتكلمو شويه على le grand livre. C'est quoi le grand livre؟ Le grand livre est un registre où sont reportées toutes les écritures du livre journal dans des comptes tels qu'ils sont définis par le plan comptable. Les comptes du grand livre portent des numéros et sont classés selon l'ordre du plan comptable. Donc كيف ما قلت لكم، l'opération كتبدا من la pièce comptable، كدوزو كنخدمو في le journal، من بعد كندوزو le grand livre. Donc le grand livre ديما كيجيب من l'opération اللي قبل منه اللي هي ال journal. Donc كاع les opérations اللي دازو عندنا في ال journal كيعاودو يدوزو عندنا في le grand livre وكنحطوهم d'une manière chronologique. كنبداو ب la classe 1، من بعد la classe 2، من بعد la classe 3 et cetera حتى اخر classe عندنا. Donc كنشوفوا حنايا نفس l'exercice اللي خدمنا قبيله، شنو هما les classes اللي عندنا؟ كنبداو، واش عندنا la classe 1؟ Donc ما عندنا حتى compte هنا كاين في la classe 2، في la classe 1. واش عندنا la classe 2؟ Bien sûr عندنا la classe 2 وفيها un compte ديال matériel informatique. Donc اول compte كنبدا به le grand livre ديالي كنكتب compte de la classe 2 وكنبدا كنحط كاع les comptes اللي عندي في la classe 2. Donc اول compte عندي في la classe 2, c'est matériel informatique. Donc شنو كندير انايا؟ Je ne fais que copier coller les informations اللي عندي في ال journal. Donc هنا الا شفتو débit، هنا شفتو crédit. Donc اشنو هما les opérations اللي دازو عندي في matériel informatique؟ كنمشي نشوف matériel informatique، عندي une opération اللي هي هذه. اشنو داز فيها؟ داز عندنا une opération de débit, donc le compte a été débité. بشحال؟ ب 10560. كنقلب في le journal كله، كنلقى بان ما عندي حتى opération اخرى ديال matériel informatique. Donc عندي une seule opération au débit, donc نفس le montant كنجي كنحطو 10560. ما عندي حتى opération اخرى. Donc من بعد ما كنسالي كاع les opérations ديال matériel informatique, il faut arrêter le compte. Ça veut dire quoi, arrêter le compte؟ C'est calculer le solde final. وكيفاش كنحسبوا le solde final؟ كنحسبوه par la différence entre total débit et total crédit. Donc شحال عندي في ال total débit؟ عندي 10560. وشحال عندي في ال total crédit؟ هنايا عندي 0. Donc 10560 ناقص 0 كيعطيني 10560. C'est un solde débiteur ou créditeur؟ C'est un solde débiteur. علاش؟ Parce que le débit est supérieur au crédit. ملي كيكون عندنا ال crédit supérieur au débit كنقولوا c'est un solde créditeur. Donc في هذه الحاله عندي un solde débiteur. Donc ملي يكون عندي un solde débiteur كنحسبو، mais كنحطو فين؟ كنحطو في la partie crédit. علاش؟ باش كيبقى ليا l'équilibre. Donc هنايا عندي un solde débiteur اللي حسبته هو 10560. وكيفاش حسبته؟ حسبته total débit ناقص total crédit، يعني 10560 ناقص 0، بقات عندي 10560. La même manière، من بعد ما كملنا la classe 2 نشوفوا واش عندنا شي حاجه في la classe 3. ما عندناش. عندنا شي حاجه في la classe 4؟ عندنا، وهو le compte fournisseur. Donc de la même façon كنجي كنشوف fournisseur، l'opération اللي دازت عندي في ال débit ولا في الكريدي؟ عندي في الكريدي. كنهز le montant ديالها 5000 درهم وكنحطو هنايا. ما عندي حتى opération اخرى بالنسبه le compte fournisseur. Donc كنحسب le solde final، 5000 درهم في الكريدي وفي ال débit 0. Donc الفرق بيناتهم هو 5000 درهم. 5000 درهم ناقص 0 هي 5000 درهم. C'est un solde débiteur ou créditeur؟ Donc شكون اللي كبر، ال crédit ou ال débit؟ Donc le crédit اكبر, donc c'est un solde créditeur. Donc فين غنحطو؟ غنحطو في le débit. Donc solde créditeur ديال 5000 درهم. Et de la même manière كنجي كندير les opérations اخرين. La classe 5 عندي فيها la banque وعندي فيها la caisse. Donc كنبدا ب la banque. شحال من opération عندي في la banque؟ عندي opération الاولى في ال débit 15000، عندي opération في الكريدي 2000، وعندي opération في ال crédit 10560. Donc les mêmes montants كنجي كنحطهم في la partie banque. Donc 15000 درهم au débit، وعندنا شحال؟ 2000 درهم في الكريدي، وعندنا 10560 في le crédit. Donc ما بقى عندي حتى opération ديال la banque. Donc نجي نحسب شحال هو le solde ديالنا. Donc عندي 15000 درهم في le débit ناقص 2000 درهم اللي عندي في الكريدي ناقص 10560 اللي عندي في الكريدي، كيبقى عندي 2440. شكون اللي كبر، débit او لا crédit؟ Débit. Donc c'est un solde débiteur ديال 2440، كنحطو. هنا. Solde débiteur ديال 2440، وكندوز le compte caisse. شحال من opération عندي في le compte caisse؟ Je pense عندي زوج، عندي الاولى débité 5000 درهم وعندي الثانيه débité 2000 درهم، donc les deux كاينين في le débit. 5000 dirhams le débit et 2000 dirhams le débit. Donc, شحال total débit؟ 5000 plus 2000, c'est 7000. شحال total crédit؟ C'est 0. شكون اللي كبر؟ C'est le débit, donc c'est un solde débiteur. Donc, solde débiteur ديال 7000 dirhams. كندوز la classe 6, donc par ordre chronologique. نشوف la classe 6 شنو هما les comptes اللي عندي فيها. Donc, عندي un seul compte اللي هو achat de marchandises، عندنا في le débit 5000 درهم. كنجي كنعاود نغوبورتيها في la classe 6 في le grand livre. Donc 5000 dirhams. Le crédit 0. Donc 5000 moins 0, c'est 5000. C'est un solde débiteur parce que le débit كبر من الكريدي. كنحطوه هنايا 5000 dirhams. وبقى عندنا le dernier compte ديال la classe 7. عندنا un seul compte اللي هو هذا vente de marchandises فيه 20000 dirhams au crédit. كنحطها هنايا 20000 dirhams. Donc total crédit 20000 dirhams, total débit 0. 20000 moins 0, c'est 20000. شكون اللي كبر؟ C'est crédit, donc c'est un solde créditeur ديال 20000 dirhams. وبهكذا غادي نكونو كملنا le grand livre ديالنا. Donc la dernière étape, ou plutôt l'avant-dernière étape, parce que باقي les états de synthèse غنشوفوهم من بعد في une autre vidéo, c'est la balance. C'est quoi la balance؟ La balance, c'est juste هاد les soldes اللي حسبنا في ال grand livre كنعاودو نحطوهم في la balance avec les mouvements اللي دازو عندنا tout simplement. Donc le journal راه هو الاهم، من بعد vous ne faites que reporter les données. Donc نبداو par exemple، حتى هو كيكون par ordre chronologique. Donc اول compte بدينا به في les opérations هو matériel informatique. Donc كنجي la case هنايا، c'est le solde initial، واش solde débiteur او لا solde créditeur، يعني شنو هو ال solde باش حليتي العام ديال matériel informatique. Pour l'instant, l'exercice اللي درنا حنا دابا ما عطينش فيه information ديال باش بدينا العام ديالنا، donc هاد les cases غادي يبقاو خايبين. في les autres exercices ان شاء الله يمكن لينا نشوفو un exemple ديال solde initial عاد باش les mouvements عاد باش stock final. Pour l'instant ما عطينا حتى opération على العام اللي فات باش ساليناه، donc باش حلينا هاد العام هذا. Donc شنو هما les mouvements اللي دازو في ال débit، شنو هما les mouvements اللي دازو في الكريدي ديال ال matériel informatique؟ كنرجع tout simplement le grand livre matériel informatique. في ال débit عندي un seul mouvement هو 10560. كنجي كنحطو في mouvement débit 10560. وفي الكريدي ما كان عندي حتى mouvement. شنو هو ال solde اللي حسبنا؟ حسبنا un solde débiteur ديال 10560. يمكن لكم تعاودوا تلاحظوا هنايا، ها هو solde débiteur ديال 10560. ندوزو les fournisseurs. ما كانش عندنا un stock initial، donc اشنا هما les mouvements اللي دازو عندي في le compte fournisseur؟ كنجي نشوف un seul mouvement اللي هو 5000 درهم au crédit. كنجي كنحطو 5000 درهم au crédit وحسبنا un solde créditeur ديال 5000 درهم كيف ما شفتو الفوق في le grand livre. La banque ما كانش عندي un stock un solde initial، donc كنجي نشوف les mouvements اللي دازو عندي في ال débit et اللي دازو عندي في ال crédit. Donc بالنسبه la banque كنجي نشوف. في ال débit عندي un seul mouvement 15000. في الكريدي عندي جوج ديال les mouvements، 10000، 2000 درهم et 10560. Donc كنعاود نحط هاد les opérations بجوجهم. Donc عندي 15000 درهم في le débit، وفي الكريدي عندي deux mouvements، كنحسب ال total ديالهم. Donc 2000 زائد 10560 هي 12560. وبالنسبة لل solde اللي حسبنا، c'est un solde débiteur ديال 2440. La caisse كذلك هو مثال، كان عندي une seule opération 7000 dirhams، deux opérations plutôt، 5000 et 2000، donc total ديالهم c'est 7000 dirhams. في الكريدي ما كانت عندي حتى opération، donc 7000 moins 0، donc عطاتنا un solde débiteur ديال 7000 درهم. Achat de marchandises، la même chose، كانت عندي une seule opération في ال débit ديال 5000 درهم، وحسبت un solde débiteur ديال 5000 درهم. بالنسبة ل vente de marchandises كان عندي un seul compte، mais في الكريدي الا لاحظتو ها هو 20000 درهم، وحسبت un solde ديال 20000 درهم. Donc 20000 درهم، et le solde كان عندي créditeur، donc نحطو هنا 20000 درهم. ومن بعد كنجي كنحسب les totaux اللي عندي هنايا، donc نحسبوهم. Total débit 10560 زائد 15000 درهم زائد 7000 درهم زائد 5000 درهم هو 37560. وبالنسبة للكريدي غيكون عندنا 5000 درهم plus 12560 plus 20000 درهم، وغادي نلقاو هو 37560 حتى هو 37560. باش donc عندنا les égalités، et de la même façon غادي نعمرو le total ديال les soldes. وبهذا غادي نكونوا انهينا الحصة ديال اليوم ديال le système classique. Donc هاد les soldes الله يخليكم اللي لقينا هنايا، les soldes finaux هما اللي كيكونوا عندنا في ال bilan et في le CPC. Donc غنشوفوا من بعد ان شاء الله في فيديو جديد exemple complet avec des soldes initiaux، des opérations de journal، le grand livre، la balance et l'établissement des états de synthèse. Merci beaucoup et à très très bientôt.